Siamo pronti per questa nuova ed entusiasmante partita di partecipanti della decimazione Palabini e marionetti Ma guarda lì sotto vince Partecipiamo allora Ma è vero si è messi bene adesso Sono Arro? Ma ma fuori cosa si è messi bene? Tu sei messa bene no? Guarda lì Robi, senza... Stai zitto, domoro che ti spagola faccio Guarda che faccio i giochini con la mano Io io Aspetta Guarda Aia Malissimo La mina Perchè misera che ha provato Guardami che so lì No vabbè Malissimo Guarda che bello quando sta così Guarda con la vozza Con la vozzona Che una ciotola Con la vozza Ma dai su prumento Ma è morto per quanto prometta Sei se i banchi il clown Lasciami in pace Ma sei cretino mi sto fissando guarda Ma dentro al culo mi stai fissando Mi appoggi la vozza sul mento Io annunisco Io vi scippo sono lì che provo La ruba eh Adoro lo sai cosa fa? Il dito medio cretino Metti via No scusa scusa Metti via Ma non puoi farlo ti ringrazio Dun dai Dun dai Dun dai No dove andare dall'altra parte Dove andare Ma così Sono un cappello Molto pesante questo cappello Ma quando mi sa che mi ha estordito il mio eh Per un turno Quello non lo puoi usare Quindi io ho saltato un turno o non posso usare quello? Non lo so, è la prima volta che lo vedo Vi presento questa cosa Non si vede sui scritti Questa cosa C'è la mina Beretta Che finisce nel Bere Ok Però adesso ogni volta che tocca i sprit Mi tocca tagliare tutto Aia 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 Che figura di merda Ma lì ci sono dei soldi Sei fatto più male tu che me la robi Adesso cade nella mina La mina esplode e muoiono tutto Molto bene Eh Aia Eh che cavolo Sbattuto Eh Dallina ammazzata Scrive Dallina ammazzata Dove va dove va? Joby quanto sei agile Quanto è piccolo Ma dai poverino Ma dai poverino Guarda che ha anche la cappella gialla Che schifoso Eh Gli ha morto Gli ha morto Ma sulla testa Corri corre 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 C'è rimasto Malissimo Aia Ma quello mio Perché vai Ma dai zuppa di culo Ma dai zuppa di culo Ma perché è sempre lui Non ci posso dire che Sempre di lui Sempre di lui Perché segui lui Le disgrazia Non è possibile C'ha fatto un po' l'incredibile Siamo 17 Sopra di culo Percatano E' un attira sfiga incredibile Sopra di culo Eh giù Che dobbiamo fare Eh vabbè ma sto per te Scusa Mi sto ancora pensando Percatano hai proprio finito Direttamente sopra zuppa di culo Non è che vicino Manco vicino No no Dai mina Attivala Mark Attiva le scarpe Dai sui giù sui giù Cosa fai? Attivata Mark Oh sei cognolo Ma Ho fatto... cosa ho fatto? Le chicane Dai sto perdendo No moro Eh niente E' caduto una c... AIA E' caduto Cosa sta succedendo In questa partita Volivi un'arma Dai Guarda Guarda come ti fissa Dai Ti faccio l'onda energetica Oh sei azuta Vai Le classiche parole che diceva Goku E' chijuare No Meno l'energetica poi Chijuare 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 Onda M3 E'ergetica L'energetica Ah? Mamma mia sei proprio Ryu Fluff Fratello di... Piuuu Lo sto perdendo io Guarda questa storia Mark ha troppa vita con troppi vermi Non è vero niente C'ho Arro che è morto da solo Ma che cazzo ho detto? E poi tu devi stare zitto E' senza denti tra l'altro Guardalo lì Cosa posso fare? Senza Senza denti Arro Questa è una mina Eh Faccio modo che affogo Tronza Ah dai Aspetta c'è una bombetta Come se la faccia? No dai Ma com'è possibile? Non puoi ribalza C'ha la fisica in stagione Ma non è vero Lascia la tiri giusta Però potresti non tirarla giusta effettivamente C'è la? C'è la? Ah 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 No dai Non la tirare No dai Provi nella capocchia Prezzo impassibile Non è vero peggio adesso che io Guarda quanto nu gliene frega niente Oh no Questo rullo di tamburo ogni tanto Penso delle robe che si è preso in testa Perché l'ho fatto Madonna mia Allora Allora Fermi Io lo lancio qui Ma su Moro E' certo ci sono io lì Su Moro non lo tocca Moro Siamo amici Guarda adesso Solo per porcondicio No aspetta voglio mettere in un punto Vediamo se può succedere qualcosa Dai smettetela che ansia Ecco E' chiaro Ma su Moro E' certo Ma quello non è Moro Deve sempre uccidere vero Lui Ricordati cosa ha fatto Ricordati cosa ha fatto lui Non ho fatto niente eh Però va bene Ma vabbè Ma vabbè Ma vabbè Ma vabbè E meno male che non sei buono Volevo farti male ma con un verme che aveva poca vita Mi sono offeso Ma come ti sei offeso? Ma sei primo Sei primo Sei primo Allora Zuppa Allora Zuppa Questa volta io te ce la faremo Zuppa No di sopra dove c'è Moro Devi stare zitto Io Zuppa lo devo preservare Ma perché mi nascondi? Bastante Perché tanto muore da solo Adesso mi esplode la mina ecchio Dovete stare zitti Allora vediamo un po' Oh oh Che petino Come sono Dei paesi Gli vuoi? Ma a tirare i barri di una battuta Gli vuoi? Non so fare le battute Dove lo lancia? Ma a dove la merda? Ma a su tu! E la merda! Ma cos'era questo turno? Ma a mi E sei scivolo? Devo lanciarla più pieno Devo lanciarla Sbagliata E si Vai Bufo Dai Bufo Chiuso come riscala Ma forse che è incredibile Ah Non so se ce la fai Ah oh Allora Come la mettiamo là sotto? E non lo so Come la mettiamo là sotto? E non lo so Con un camion Con a piedi Non lo so Ah no con le mani Vedi un po' te Bella Quella torta Mi piace La cosa è? La stai vedendo? Eh no A Povo la fanno Una specialità Della zona Una torta Alla mela Sì Una specialità po' era Ma dai Cosa è successo? Cosa sta succedendo? Mi si è incassato nel naso Ah L'ho detto che sei tornato Ma ma cos'hai detto Esfri? L'hai detto che sono un tornato? Scusa Ho sbagliato a dire Come stai Marco? Stai pensando Lo vedi? Ma guarda Mi hai sbattuto cosa ha fatto con la mano Ah PERCHE Ma te sei una stronza Sei Hai la panza esplosiva Roby Ha stata una cappucciata fortissima Giusto Non sto tu Ah Non so giocare Punt'amoro Punt'amoro Ma non Dai Vai su Vabbè Aspettaci Siccome io sono un giocatore di basket professionista Ah Lui ti deve essere ganata No Marco Guarda Non ti preoccupare Esfri sei in buone mani Ho sbagliato Coglione Porco Aia Aia Non so po' di te poi Ora ancora una volta ti è andata bene con me a te Con me a te Ah mi strisci addosso Con un languido Ti perdono se mi lasci stare zucca di culo No Marco ho trovato una cosa io Lasino dice bebe No Ho trovato una cosa io Che sei trovato? E' stato sentito per distruggere E' tornato E' tornato Ti hai messo l'ornato E' tornato E' tornato No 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 Dai Aiaa E' caduto come un ploppo No vabbè Basta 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 Mi sento E' tornato di nuovo E' tornato Guardi Non mi dite che ho vinto un po' di culo No Aia Quanto dura Che brutta idea Bruttissima idea Ma quanto deve durare? Chissà che quando c'è l'armageddon bisogna usarlo subito E quindi? Eeeh No vabbè Zuppa Non ci posso credere C'è Zuppa No non ci credo Non ci posso credere Non ci posso credere Porca vacca E' tornato E' tornato Può vincere Zuppa eh Zuppa dica questa testa e dove succede sopra Cosa succede però? Cosa sta esplodendo ancora? Pensa di Zuppa che si tratta la testa e dice Ma cosa c'è su sopra? Chi è morto? Cosa si tratta? Non ha capito un cazzo No infatti non ha deciso niente per bus Oddio sono emozionato Aspetta No non piangere Adesso sbaglia e perde Ah il bombardamento è la tappetta Intanto provo a liberare un po' la zona di sotto Niente ma ti vengo a uccidere E' un po' la zona di sotto Devo fare errori Devi stare buono Mi devi da prestare Moro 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 Non ce l'ho Ma sei coglione E' finito Plof Mamma mia tutto calcolato Tutto calcolato mamma mia quanto ho calcolato Non puoi uccidermi il Zuppa Tutto calcolato Moro me lo devi lasciar stare il Zuppa No non ce la fai Moro No ce la puo fare Però me lo devi lasciar stare Piano ora piano Cretino No no Qui si decide tutto No no me lo devi lasciar stare Zuppa No no me lo devi lasciare stare Zuppa No no me lo devi lasciare stare Zuppa Qui si decide tutto Mark No Oh Resto! Cretino! Rolce, rolce! Nooo, non mi voglio distruggere! Ah, no! Una in testa, puttata! Ah, veleno! Resisti, giuffa! Resisti! Oh, è morto! Nooo! Nooo! Questa era la mia vittoria! Ho vinto io, comunque! La mia estampura era la mia vittoria! Ma zuppa di culo! Porca miseria! Perca puttata che partita! Cos'è quella roba? Quante cose pulisci? Arriviamo a 63.000 like per il prossimo episodio!